sai ona uluk iha laloran justisa. Entaun ita atu halibur banda ne'e fila fali ka lae? Ha'u naran de'it. Ha'u prontu. Entaun ita presiza hatene saida maka akontese ba Beni. Ha'u hanoin nia sei la di'ak. Ne'e kapás tebes, Tinho. Agora ita hatene ona letra hotu-hotu. Kalan-kalan ha'u estuda hela de'it alfabetu. Ha'u la iha dalan seluk. Ida de'it ona mak hakotu ita-nia servisu ohin kedas. Ami servisu ida. Ami-nia NGO buka hela advogadu asisténsia judisiária nian ida. Señora, oinsá ami bele pasa ezame, se livru eskola nian mós ami seidauk iha? Livru sira-ne'e tenke bá fa'an iha Oekusi ne'ebá. Keta halo ba livru sira-ne'e mosu fali iha merkadu iha ne'e. Ofisiál edukasaun distritu nian hatete mai ha'u katak tuir loloos livru sira-ne'e iha ne'e ona. Sai husi ha'u-nia eskritóriu ne'e. Saida loos mak ne'e? Ui, Nis. Iha fatin sira hasai ha'u. Señora, ó mak profesora di'ak liu iha ami-nia eskola ne'e. No definitivamente profesora di'ak liu iha Kafé Roda. Di'ak liu alin lori ha'u bá hatudu asisténsia judisiária ba ema sira labele selu ne'e iha ne'ebé. Bainhira mak ita atu komesa servisu iha ne'e ofisialmente? Segunda semana oin. Ha'u kontente loos. Com licença, señór. Ah, Tinho, di'ak ka lae? Ya. Mas ohin loron ha'u la presiza pulsa, Tinho. Ha'u la mai iha ne'e ba ida-ne'e, señór. Ha'u mai ba asisténsia judisiária ba ha'u-nia belun. Entaun ita mai iha fatin ne'ebé loos. Halo favór hein lai uitoan, eh. Parese ke ha'u iha servisu seluk ba halo. Oinsá se ha'u la parte iha ne'e? Maibé ita sei la komesa to'o segunda-feira. Kuantu mak seidauk koñese edifísiu ida-ne'e kan di'ak liu loos ka lae? Sin, com certeza. Onra boot ba ha'u iha ita iha enkontru ida-ne'e. Buat ne'ebé akontese ba ita la di'ak duni, señora Inês. Ne'e la justu duni. La'ós de'it ba ita, ba mós alunu sira hotu. Maibé sei difisil uitoan atu halo buat ruma agora. Tanba desizaun ofisiál halo tiha ona. Sin, ha'u komprende. Oinsá ho ita-nia kolega profesora sira? Karik sira bele ajuda ita? Ne'e sei di'ak liután. Saida mak sei akontese se sira lakon mós sira-nia servisu? Ida mak ne'e hotu. Eskritóriu ne'e parte governu nian ka? Tanba ne'e mak ha'u la presiza selu? Lae. Ami organizasaun ida ne'ebé mak la buka lukru. No fó ajuda ba ema sira ne'ebé mak sente katak sira-nia direitus umanus violadu ona. Direitus umanus, eh? Ha'u sente hanesan ne'e duni. Ema ida na'ok ha'u-nia direitu atu servisu. La'ós ha'u-nia servisu de'it. Hanorin mak ha'u-nia vida tomak. Labarik sira, oinsá ho kiak oan sira-ne'e? Hanesan ha'u hatete ona, señora. Ami sei halo buat hotu ne'ebé mak ami bele hodi ajuda. No agora, ami iha ona ita-nia númeru. No ha'u sei bolu ita wainhira ami deside ona pasus ne'ebé mak atu foti. Di'ak, entaun obrigada barak, eh. Lisensa. Bem, ita haree took saida mak ita bele halo hodi ajuda sira ne'e ka? Di'ak, ita sei ajuda ha'u iha kazu ida-ne'e. Klaru, servisu fali ona to. Eduardo? Eduardo? Ha'u estuda señora Inês nia kazu. Servisu kapás loos. Agora bá uma toba. Lae, orsida mak toba. Agora ita atu bá Gabinete do Provedor de Direitos Humanos. Ha'u bolu Inês agora, hein ita iha ne'ebá. Nune'e, ita iha buat ruma atu hateten mai ha'u, ka iha perguntas ruma ita hakarak husu? Deskulpa, señora, maibé ha'u ladún komprende saida mak provedór sira bele halo. Iha ne'e hatete katak Gabinete do Provedor de Direitos Humanos e Justiça iha mandatu ida atu proteje, reforsa integridade no promove governasaun ne'ebé di'ak. Entaun ita bele investiga diretór ne'e? Ne'e depende. Ami iha podér atu halo investigasaun kona-ba abuzu de podér ka korrupsaun ba ema sira ne'ebé servisu iha governu. Mas ita sei loke investigasaun ofisiál ida ba kazu señora Inês nian ne'e? Ha'u sei labele hatán ida-ne'e. Ami simu keixas barak liu duké ami haree hotu. Investigasaun sei loke ba iha kazu sira ne'ebé ami konsidera katak merese duni. Maibé oinsá ita sei hatene saida mak akontese loloos? Lei fó ba provedór poderes no forsa. Ami bele bolu testemuña sira mai hatán perguntas, no sira tenke fó dokumentus no buat seluk ne'ebé ami husu ne'e. No diretór ne'e hotu? Sin, ema hotu, la importa sira-nia pozisaun. Entaun ita bele foti fali ha'u-nia servisu ne'e mai ha'u? Ami labele foti asaun direta. Ami bele fó rekomendasaun ba Ministériu Edukasaun nian. Oinsá, karik ami haree katak diretór nia atuasaun ne'e la loos? Dala ida tan, provedór ketak husi polísia. Maibé ami bele halo rekomendasaun ba prokuradór katak tenke prende nia. Sin, ha'u hakarak hatete katak provedór bele ajuda Inês. Ne'e novidade di'ak tebes. Keta lalais liu, ha'u sei labele promete buat ida. Ha'u sei fó-hatene ba ita, karik iha desizaun ruma atu loke investigasaun formál ida ka lae. Obrigada barak, señora. Buat hotu ne'ebé ha'u hakarak mak fila fali ba hanorin ha'u-nia labarik sira. Labarik sira hotu hadomi Inês. Ita hotu hatene ida-ne'e. Nia dedikada tebes. Nia mai servisu sedu, nia fila tarde. Fim de semana mós nia mai. Gabinete Provedór nia tenke konvida ita mai atu fó testemuña iha inkéritu ida-ne'e. Ne'e duni importante tebes ba ita, atu fó ita-nia haree ba favoravel sira hanesan ne'e. Ha'u sei iha ne'ebá. Fiar mai ha'u. Di'ak tebes. Ita hotu sei hasoru malu iha gabinete do provedór, aban-dadeer tuku 9. Liu tiha ona minutu 20 mós sira seidauk mai ne'e. Ita dehan ita-nia kolega profesór sira sei mai suporta ita. Liza. Liza, ó nusá? Ó sente la di'ak loos ona ho buat sira-ne'e hotu sá? Kalma, lalika ta'uk. Karik tanba tráfiku mak sira seidauk to'o iha ne'e. Obrigadu ba hatán ami-nia pergunta, señór. Ita iha buat ruma atu hatete tan? Ha'u ema ne'ebé mak iha integridade. No ha'u labele abandona ha'u-nia alunu sira iha eskola ne'ebá. Entaun, ita konfirma buat ne'ebé ita hatete iha ita-nia relatóriu? Iha liafuan ida iha ne'ebá. Señora Inês hanorin ladún di'ak. No ha'u fó avizu nia dala barak ona atu hadi'a nia hanorin ne'e. Maibé ita la iha avizu por eskritu ida iha arkivu diretór. Tanbasá? Ha'u fó avizu ba nia de'it. Ita hatene? Ha'u hakarak nia sai profesora ne'ebé di'ak liután. Tanba ne'e mak ha'u la hakerek nia sala hirak ne'e. No ha'u hanoin katak nein profesora ida atu apoiu lia bosok ne'ebé mak señora Inês hato'o iha ne'e. Bem, mak ita sei haree. Obrigadu ba ita-nia tempu ohin. Com certeza. Ha'u prontu atu ajuda. Obrigadu. Com licença. Señora Liza, ita hatene katak iha problema sira-ne'e ho señora Inês iha eskola? Señora Liza, ita rona ha'u husu ne'e? Sin, ha'u rona. Ita bele hatete señora Inês profesora di'ak ida ka, ou hanesan liafuan ne'ebé hakerek ona iha diretór nia relatóriu, iha nivel ne'ebé tun liu tebetebes? Hanesan hatete iha relatóriu. Entaun, ita konkorda ho buat ne'ebé hatete iha relatóriu ne'e? Sin, ha'u konkorda ho relatóriu ne'e. Obrigadu ba ita mai. Ami sei kontaktu ita, karik ami presiza ita atu mai hatán fali. Di'ak, obrigada. Lisensa. Ita halo alegasaun balun sériu tebes kontra diretór ida-ne'e. Maibé ita la iha evidénsia konkreta ruma atu reforsa ita-nia keixa sira-ne'e. Tanbasá mak ha'u bosok fali, bainhira ha'u-nia alunu sira terus tebetebes? Deskulpa, ha'u tenke bá ona. Diretór ne'e kala kaer tiha profesora sira karik ne'e, mas sira ida mós la mosu. Bastardu ne'e. Deskulpa. Mas saida mak nia halo ne'e síniku duni. Síniku, ema hanesan ne'e diabu mak loos. Ha'u hakarak de'it minutu 5 iha nia eskritóriu. Konserteza iha arkivu ruma iha ne'ebá. Iha konta ruma kona-ba livru sira ne'ebé mak lakon ne'e. Hanoin hanesan ne'e mak ema hasai tiha ha'u husi ha'u-nia servisu ne'e, ne'e ka? Ita ne'e advogadu, la'ós detetivu. Surat barak loos ne'e, sé mak hatene ne'ebé mak loos. Haree ida-ne'e, revista futeból nian. Lionel Messi hetan bola no fintas tiha sira na'in-tolu. Falta de'it manán guarda-redes. Nia tiru. Gol! Sé mak iha ne'ebá ne'e? Lalais, lalais, tama meza okos. Sé ne'e? Labarik bitin sira-ne'e. Imi halo saida ne'e? Imi halo saida ne'e? Ami hakarak ajuda profesora Inês. Nia mak profesora di'ak liu iha eskola ida-ne'ebá. Be imi rua hanoin katak imi hetan saida ne'e, ha? Señora Rosa hatete katak tenke iha surat ruma iha señór diretora nia eskritóriu kona-ba livru sira ne'ebé lakon. Ko'alia kona-ba daun ida sama haree fatin. Surat ne'e surat revista futeból nia okos. Ha'u hetan ona. Ita hetan? Ida meik loos ne'e. Imi rua tenke promete mai ha'u katak imi rua tenke lori ida-ne'e ba señora Rosa. Ha'u promete. Ha'u mós promete. Lalika preokupa, señora. Ami sei lori duni ba nia. Kaer metin ne'e. Señora Rosa, ida-ne'e ba ita. Obrigada. Ida-ne'e bele dehan buat ruma ba ita? Ida-ne'e kópia pagamentu saláriu ba profesór sira fulan kotuk. Iha buat ruma mak la loos iha ne'e? Iha ne'e hatete katak profesór 16 maka simu saláriu iha fulan kotuk. Entaun? Loloos ne'e iha profesór 12 de'it maka servisu iha ami-nia eskola agora. Se hanesan ne'e, entaun profesores na'in-haat ne'e husi ne'ebé? Ida-ne'e profesór Neto. Nia mate tiha ona iha tinan tolu liubá iha asidente karreta. Ita loos kona-ba ida-ne'e? Klaru, ha'u iha serteza ba ida-ne'e. Profesór Neto ha'u-nia noivu. Koitadu, deskulpa. Ita bele tau marka iha naran husi profesora sira ne'ebé maka agora la servisu iha eskola ida-ne'e? Sin, sin, ha'u bele. Señór, feto ida-nia vida depende hela ba ida-ne'e. No nia la'ós feto kualkér ida, nia profesora ida ne'ebé maka di'ak tebetebes. No nia futuru rai ida-ne'e nian. Señór, ha'u iha evidénsia ida ne'ebé maka importante tebetebes. Hatete mai saida mak ita iha. Ami besik atu remata ona ami-nia investigasaun. I klaru. Obrigadu ba ita-boot sira-nia investigasaun ne'ebé mak kle'an. No ha'u husu lisensa atu fila fali ba eskola, tanba ha'u labele husik labarik sira mesak iha ne'ebá. Diretór, ha'u bele husu pergunta balun tan de'it antes ita fila? Sin, hanesan ha'u dehan tiha ona, ha'u ema ne'ebé mak okupadu tebetebes. Señór Diretór, ita bele haree took ba lista ida-ne'e, no hatete mai ami, se profesór sira-ne'e servisu hotu eskola ne'e ka lae. Señór Diretór, ita simu katak profesór sira ne'ebé sira-nia naran iha ona marka ne'e la servisu ona iha ita-nia eskola? Sin. Loloos ne'e, profesór sira-ne'e ida, Señór Neto dos Santos, mate tiha ona tinan tolu liubá. Ida-ne'e loos ka lae? Sin. Ita bele hatete ba painel ida-ne'e, osan ne'ebé selu ba Señór Neto fulan ida liubá ne'e, no fulan sira hotu antes ne'e bá loos iha ne'ebé? Oinsá ho osan ne'ebé selu ba Señora Maria de Assis, ne'ebé mós la servisu ona iha ita-nia eskola? I Señór José Borges, i Señora Antónia Soares? Señór Diretór, ita bele hatán? Ita tenke komprende. Ha'u iha intensaun atu selu fila fali osan hirak ne'e. Ha'u iha tusan. Ita hatene? No wainhira Señora Inês komesa hatudu ita-nia korrupsaun, wainhira nia xeke Ministériu Edukasaun, ita inventa istória katak nia profesora ida kompeténsia la iha. Ne'e hotu bosok, loos ka lae? Sin. Loloos ne'e, nia profesora ezemplár ida, ho kadastru eselente ida. Ida-ne'e tebes ka lae? Sin. Gabinete do Provedór iha autoridade atu halo rekomendasaun ba Ministériu Edukasaun kona-ba Señora Inês nia servisu. Ami mós bele halo rekomendasaun kona mós ba ita-nia servisu no sira seluk ne'ebé envolve eskema ida-ne'e. Maibé ida-ne'e bele afeta ba ha'u-nia servisu. Ami sei rekomenda ba Ministériu atu foti asaun forte. Ha'u ema ida ne'ebé mak nunka hakarak problema ho lei. No ha'u iha intensaun atu selu fila fali osan hirak ne'e. Tanba problema ne'e internál, ita bele rezolve tuir internál de'it. Ema sira ne'ebé envolve iha korrupsaun hanoin hanesan hotu. Maibé sira sala kona-ba ida-ne'e, i nune'e mós ita. Ha'u mós la hatene dehan Dili laran ne'e sei iha estrada balu aat hanesan ne'e ne'e. Ha'u hatene. Ó hatene saida? Ha'u mai iha ne'e dala barak, ha'u servisu ida-ne'e. Ó servisu saida? Omisídiu barak liu iha ne'e. Ema aat mak barak iha fatin ne'e. Bainhira kuandu sira haree ita na'in-rua kuandu la'o hanesan ne'e, bulak ida mai, ho mobeka boot ida naruk hanesan ne'e. Nia haksoit mai. Kuidadu! Ó ne'e, sei tak-teen hanesan uluk. No ó sei beik-teen nafatin hanesan uluk to'o agora, eh? Tanba ne'e mak ó hanoin dehan atu harii fali banda ne'e hamutuk ne'e. Ne'e la'ós ideia ne'ebé di'ak. Ne'e di'ak loos. Oh, to'o ona. Lem. Ei, pá. Ne'e loloos labele iha ema ida hela iha fatin ida aat hanesan ne'e, pá. Beni. Beni. Ida-ne'e ó ka? Zeka. Ha'u rona imi hetan livru hamutuk hela banda. Ó hemu ba ida-ne'e. Tuir loloos ita lalika mai iha fatin ida hanesan ne'e. Husik nia mesak iha ne'e de'it. Hemu ba ó-nia tuan ne'e. Hakuak de'it ba ó-nia bee ida-ne'e. Ami fila ona. Ha'u bele iha voluntáriu balu atu fahe livru sira-ne'e? Abrania, Rosalino, Cisco, halo favór. Bele fahe ba sira. Ó hatene oinsá mak surat ne'ebá ne'e bele mosu audiénsia, ne'e ka lae, Cisco? Lae, profesora. Karik ita husu ita-nia belun Señora Lígia kona-ba ida-ne'e? Ha'u-nia belun Señora Lígia? Sin, Señora Lígia mak ita-nia belun duni. Obrigada barak ba informasaun, Cisco. Entaun, sé mak ne'e? Diretór eskola, Señór Barbosa. Sin, akuzasaun saida? Kazu na'ok, fraude, konspirasaun atu defrauda. Ita-boot iha problema boot. Ne'e la loos. Ema hotu dehan. Ha'u lakon tiha ha'u-nia servisu. Kastigu ida-ne'e seidauk to'o ka? Loloos lae. Na'ok ne'e krime ida. Na'ok? Ha'u hamoos de'it krime balu husi leten. Keta ha'u bosok an. Ida-ne'e na'ok. Hanesan ha'u hatete, na'ok ne'e krime ida. Ida ne'ebé grave tebes. Ha'u-nia sujestaun mak ne'e. Ita buka advogadu di'ak ida. Advogadu? Sin. Buat tama ka advogadu ida mak hatama nia. Hasai husi ne'e. Sin, sé mak ne'e? Zeca Mosquito, sé mak tun sa'e, lori novidades mai imi wainhira akontese daudaun. Ah, jornalista ne'e. Tama mai. Ita di'ak hela ka, Señór Zeca Mosquito? Ema la hatete mai ha'u katak ita-boot nia ita hanesan ne'e. Ita ko'alia kona-ba saida, señór? Ita-nia lian hanesan viola lian ne'ebé rekintadu tebes. Ida-ne'e anedota ruma ka? Ita mai iha ne'e atu halo entrevista ba ha'u kona-ba korrupsaun ne'ebé foin daudaun akontese eskola ida-ne'e. Loos ka lae? Ne'e la'ós ka ne'e. Ne'e la'ós. Inês Monteiro, 38. Seidauk kaben, hela iha Santa Cruz. Hakerek iha ne'e. Señór, ita tenke komesa ko'alia loloos agora. Se lae ha'u sei haruka ita sai husi ha'u-nia eskritóriu. Ita komprende katak ha'u tenke jere eskola ida-ne'e? Sin, klaru, ha'u komprende. Se karik ita bele halo detalle ruma. Hanesan? Ita-nia númeru telefone. Señór Mosquito, ita tenke sai husi ha'u-nia eskritóriu agora. M, A, D, R, I, D. Ne'e hamutuk? Madrid. Desta vez ita loos kedas, Tinho. Agora Tinho koko lee took klubu ida tuirmai ne'e nia naran. B, A, R, C, E, L, O, N, A. Barcelona. Lisensa, Tinho, ó hotu ona ka? Sin, Cisco, nia hotu ona. Entaun, ita bá lima tiha ita sibuk. Haree karik golu sira marka ne'e, acaso de'it. Ha'u ne'e esforsu an tan loron ne'e. Orsida mak imi sei haree took, saida mak ha'u sei halo ba imi. Lisensa, profesora, ami bá lai. Lisensa, profesora. Ronaldo lori bola, lori bola.